Parliament o NYP na nakatalaan gibuhon Mayo 2 hasta 6. Maabot 250 mga lider jóvenes hali sa manlain-lain na rehiyon asin sektor ang tiglala o magmapartisipar sa pagtiripon. Nasa butuan kami sa Caraga, ngunyan pinagmamawot mi at pinag-uorgulyo mi bilang mga Bicolano na igdi sa Naga City ang National Youth Parliament. Tema kan gigibong NYP ang Revolutionizing Youth Development na obhetong tukaron ang manlain-lain na isyu kan jóvenes ngunyan asin makagibo ni maninigong polisiya asin rekomendasyon para digdi. So once na po nag-convince ba, ma-elect po sila ng mga officials. Garo man kasi parlamento po ini, all the delegates are expected to come up with a resolution na sa hilinginda nakaka-address kan mga issues pang kabataan. Hasta Pebrero 29, pwedeng mag-apply ang jóvenes na nag-iedad 15 sundo 30 anyos asin miyembro nin sarong youth organization tanganing makabali sa Youth Parliament. Para sa iba pang rekisitos, pwedeng magbisita sa website kan National Youth Commission na www.nyc.gov.ph. Pwede man mag-upload sa telepono numero kan NYC Southern Luzon Area Office. Miles Melia, Patrol kan Pilipino. Masunod, kagutuman asin malnutrisyon sa kasian nanutaran Saragay, Camarines Sur, isig sarong pag-aadal. Asinaramon ang reaksyon ni Boy Abunda sa pinakaenod niyang pag-live sa The Buzz, luwas sa studio sa Manila, sa pagbabalik ni kan TV Patrol, Bicol.